Ne yaptık saçlarına anneciğim? Masaj. Masaj mı yaptık? Makyaj mı yaptık saçlarına? Nasıl oldun? Güzel. Güzel mi oldun? Beğendin mi saçlarını? Ha? Anneciğim senin saçların bayağı uzunmuş. Kıvırcık olduğu için göremiyormuşuz biz bebeğim. Nasılmış saçları Rüya'nın? İyi. Güzel miymiş? Anne. İyi. Bak bakayım buraya bir daha. Güzel oldun mu? Güzel. Çok güzel oldun. Babaya teşekkür ettin mi? Güzel.